Molweni, namkelekile nonke guys. Chisabve Entertainment. Currently trending is Gidi Mums as well as Mzansi Magic. Mzansi Magic is being called out for exploiting ke umama ka Lolwethu ekunguThembisa. So recently, guys, I'm sure some of you might have watched the episode, but for those of you ke eningayibukelanga, just to brief you guys into ba kwenzakale ntoni. Yo, it was such a disastrous episode ke guys. Anyways, ke uThembisa uye wafika ke ulithwasa, by the way, uye wafika ke uThembisa Mdoda, the presenter naye, who is currently also under a lot of fire. People are saying she failed to handle this entire episode with humility, whereas if uMoshendiki was going to connect, understand ipain yomnye umfazi, kuba uThembisa failed to understand ipain yomnye umfazi. So basically uThembisa is telling us what she wants for umgidi womntana wakhe ekungululo, right? Uyatsho into ba, number one, my budget is 200,000 rand. Secondly, ndifuna ukuthenga amagusha ayi-15. Okwesithathu ndizoba nentente eziyi-3. Okwesine, I am going to have 2 motorbikes, I understand, guys, that are going to be ushering umntanam indoba seyibuyile ngoku, he's safe, izinyanya zimgadile and all of that shebang. However, when it was time for action from uThembisa, guys, there was literally nothing on her side. From ukuthengela umntana izihlangu ze-8.5 and yakhumbula ke bebeye kwishophu beyoshopisha ke izihlangu dololo, kuthiwa kuphi i-8.5 kaloku sithandwa sam dololo. So bekhona ke obviously udabs kalulo. She was such an angel, a sweet angel, guys. Emcebisa usisi wakhe into ba, no, I think you are overstretching yourself because financially awukho right sithandwa sam. Even as tente, why singakhathi down itente, ngobani aba ozobenzela itente ezi-3 namagusha ayi-15. I think according to what I know about your financial status, it is just too much. You need to cut down on igusha, maybe have at least 8. I also thought that igusha ezi-8, after seeing how many people attended umgidi, it was like also stretching it, right? And then again, noba just cut down on a lot of things that you really don't need. It's too much for you. Furthermore, you are a single parent. So uThembisa uye wachaza into ba utata kaLulo shame uke wazama ke ukuthembisa when umgidi was starting out, esitsho into ba he's going to be part of it, he wishes to pay this and this, and uyatsho into ba I then sent my wish list to him. You understand that into ba I want A, B, C, D, E, F for umgidi wonyana wam, of which ke uye wapromisa, guys. I feel like amadoda nani ke niyawazi ba anjani, especially if umntu uzoba absent empilweni yomntanakhe throughout his life, then azothi gqi xa seyifunda ugrade 12 nakhona sezoya emgidini. Even her allowing for la tata, I was so annoyed into ba, yo Thembisa, why would you allow a deadbeat into ba abe part of such a huge event of umntana? You understand? So anyways, again, that was also another issue of utata. So all along ke uThembisa wants to see kaloku i-progress, kwenzakala ntoni, are you buying the clothes? Xa besiya shop uyarhoxa uThembisa uthi no, I think I'm gonna come back again the following day, khona izinto ekufuneka ndizilungise. Ebengumuntu nje osoloko nje othi ndizolungisa, khona ingxaki ekhona, khona mahinxa akhona. Like she was that type of a mom on the show, you understand? So there was also this scene whereby bamthathile ke bamseplazini uba makayokhetha inkomo, guys. Unfortunately akakwazanga nokuyithenga lo nkomo. One emotional or one really sad part in the Daibona was on the day, guys. On the day there was literally no neighbors assisting. Furthermore, there was the ideco team ayikho ne-one into eyenzileyo, because uThembisa Mdoda was asking, okay, where's the deco team? Guess what? uThembisa, the mom to Lulo, atsho into ba ideco team is somewhere else, you understand, because there's a lot to be taken care of. Imagine calling ideco ba mayizokwenza ideco, then you end up doing ideco because they need to assist. Kanti baphi abantu balapha ekuhlaleni, you understand? So it was just a lot of things ebezisenzeka that people were really like, why did you even have to do this?
why did you call Umgidi Mums to come and capture the entire event of Umntana if you know very well that you cannot afford? Because right now uphethe Umntana kakubi because uzotrenda, and you should have just said afford. There was no need for you to be forcing matters. Not Dabsike ebesoloke ephinda lonto intoba usister wam uyaforsa, guys, usister wam ungumntu oforsayo, and it was just a lot, you guys. But there were some people on social media calling uDabsi the jealous type who why ezothi omnye uyaforsa, but she's the one who called on Umgidi Mamzi. Yaninzi, guys, into about this episode. Now on social media ke uye wafika uThembisa, the mom to Ululo, exposing what the Mzansi Magic has done to her after she saw intoba she is currently trending. People are calling her out, saying that she's forcing things. Ebesiyaphi esazi intoba umgidi wakhe is not going to be on the same level as all the other Mgidi mums that have joined the show. And this was her response. Uthi ke mntase ndikhathazeke ke ndinyama how they sabotaged ishow yomntana, and bendilindele lento kubo. Number 1, mzange mna ndibabize, ndafowunelwa ngabo. Andazi kwaplazi, iplazi lenkomo ke le yaseplazini awazange wabuya nayo. Uthi andazi kwaplazi ababendise kulo. Number 3, andazi kwale shop mall babendise kuyo, lena ke izihlangu zazi 8.5 yena owayezithandile, right? Number 4, ndathi mna andifuni le show, mabayeke. They insisted, and then bathi bebazondilanda kusasa, bafika ndilele. Ngeli xesha ke basalibele kucacisa lento yabo, iquantum yabo got hijacked in front of the house yemka. Hi guys, so much happened. Uthi ndabaxelela intoba this is a sign yoba ayifuna le show ngabantu ababadala. Ndathi if bayaqhubeka ngoba bakhala ngepay abangazoyifumana. So uthi ndathi if bayaqhubeka ngoba bakhala ngepay abangazoyifumana, ndathi ngicela bamkhuphe lo sisi uNolibabalo, which is the uDabsi wabo. Then abayenza lonto, they proceeded. So uyabuza uba xa sekunjena ke ngoku kunjani. Ndiye ndabona ke nomntana wakhe posted this very beautiful celebration ceremony to also confirm intoba there are things Mzansi Magic was editing out to bring about a drama kulento yalo Mgidi Mums. Uyatsho intoba the parts where we were happy, we were enjoying ourselves, yonke into right ihamba kakuhle, it was edited out. Bafaka zonke ezi parts whereby we are said umama yakhala. There's also a part whereby uThembi was being hugged by someone and she started crying. You understand that they also edited that part in to make it look as though she feels disappointed by the people that she was calling, for example, Inkomo, Igusha, the Deco team, Yabaninzi Lendo. As a result, there are some people who are of the view that Igrosa Waitenga on that day after ebekwi phone call nomntu thizeni, then because after that phone call wayidropha wahambe ke wayokwenza igrocery yakhe, understand. So uye waspeaker out ke nonyana wakhe. Le video ke ndigqiba ukundlalela yona whereby they were happy, enjoying themselves. And someone asked intoba why did Mzansi Magic cut out this clip? Why did they not show intoba you guys were having so much fun? Waphendula ke wathi no, they didn't. We as a family also asked them why. They said they are following a script. I guess it is just for entertainment, that is all. Kukhona ke apho ke uThembisa ngizonifakela ngoku iclip just now. Apho ke abantu, they were saying why did she call Mgidi Mums uThembisa esazi ndoba aka afford. One person here is saying, guys, to those saying Mgidi Mums didn't call her, please go watch Ayanda Khuzeni's videos. They're the ones who actually contacted her. Then Ayanda also responded, Ati, hi, we get leads as researchers and we follow up. She
did want to be a part of the show. We did not force her. It's not a one-day tournament. It's months of chatting to these ladies, okay? Guys, that is to say that akafoswanga into ba makayenze I-show, but ke nizondlalela le live ke. Okay, akekho umuntu omfosileyo. Ndiye ndabona noMzansi Magic after they saw that they are trending bayazama ke ukwenza i-damage control on their social media pages, and this is what they posted about an hour ago. Bathi ewe umgidi may have been hit by budget hiccups, but Izibazana still made it happen. Catch up on missed episodes of Umgidi Mums on DSTV stream, to which obviously people were calling them out for airing the episode even after guys say indoba ucela my cancel. That is what ke Mzansi Magic has said on their social media platforms. Guys, I think video already in the kakhulu, so andizowathatha ama comments wabantu for a change. Ndizocela nje ukufaka iklipu ka Thembi basically trying to explain her side of the story. Guys, thank you so much for ubanindi joining. Donbona shortly. Bye guys. It's on the show. Because look, mamela de inkomo le ndathi yinqwenela andithi bandibuza ndathi yiminqweno yam kuba inkomo mayibe khona ngongathi kukho into abazandinceda ndithetha le nto ndandithetha kutata kaLolo uyayiva lana ndithetha yonke laa nto ndandiyithetha kubo iminqweno yam yile ndandiyithethe kutata kaLolo ayikho into ejikileyo isame ngelaa hlobo ndanditshilo ndandingatshongo kubo bodwa ndanditshona kutata kaLolo kuloo meeting wayeba nezibiza apha kanti uzibize nento engekhoyo sidlule ke apho because andifuna uthetha ngaye ndicela ke usingene kumba woba mabakhansilishe ishow ndabacela uba ndicela bakhansilishe ishow it was kwakusebusuku ndamfowunela uSisinolibabalo ndathi Sisinolibabalo ishow ndiyayikhansilisha ndicela ke nawe ukhansilishe ukuqhubeka naba bantu uya-understand since ba indim umntu ebekudibanise kunye nabo sendikhansilisha ngobatheni Sithando ube wena busuyikhansilisha ngobatheni because ubungayazi uba bazodlala ne-TV no kaloku ibingekaveli eTV ibingekaveli kaloku elaa xesha eTV besisebhizi siqhubekeka kunye nabo uyayo abacela ukuthi mabakhansilishe akusavumi ukuthi makuqhutyekwe nale show because ndiyeva nje uba ikhona into engekho right because then sensive emoyeni even namathwasa wam ngatsho ndandisendibaxelela yonke into kodwa bangayaziyo uya-understand because during yes because kwale yonke le nto yenzekayo I knew into bangaba izawukwenzeka uya-understand ndithi ke ngoku kube ebusuku ndiyabafowunela ndithi guys mna ndiyayikhansilisha show andifuni uqhubeka ndifowunela uSisinolibabalo ndixele the same thing aba bantu ba-insiste yayiva ndibabone befika ekuseni nandisanxiba iinayithi zam because ndilele bafika ekuseni kusemnyama bathi bazondithatha ndithi hayibo ndiyaphi ngoba ndixelele uba kusavumi uboya wam awusavumi uthi hayi ndosisoba ndagxila the same thing uba uboya wam uthi mayiyekwe le nto okay fine bafike ekuseni ndithi hayi mna ndithe makukhansilishwe bathi hayi sizazokuthatha please wethu ulungisa nje siyakucela kwathini siyothatha udabs hayibo udabs zangasokolisa uthatha ndabona imoto imisa phaa iphinde iphume ihamba so kusho ukuthi udabs waye-ready for bona ingabi namsebenzi baphinde babuye aba bantu babuya ndisanxiba inayithi ndithi bendithe ndiyakhansilisha bathe besethetha loo nto yabo begqi ootsotsi bemka nequantum nodrayiva wabo ndathi kubo benditheni kuni bendinganixelelanga uba umoya awusavumi ukuthi mandiqhubekekela le show ngoku kunjani xa kunje imoto imkile nodrayiva umkile ne-equipment yenu hayi yangamapolisa ke ngoku yayiloo nto andayazi noba zange babuye nobuya kum bandichazele uba kuhamba kanjani ngento edibene nendathi mna ndiphumene nale nto and ndabaxelela uba ningayipublishi because I am no longer interested zange ndiphinde ndidibane nabo ngamehlo ke mna ke
baya ke ababonayo babona mabaye mna mntu ke ndingusingaye zange ndiphinde ndidibane nabo ngamehlo imoto yabo yemka kungamamehlo ndamcela nosisiNobabalo ndithetha naye efowunini ndimfowunela usisiNobabalo ndathi kunjani xa kunje ubaba bebamele laa moto wayengekuyaphi kungamamehlo moto bena kusisiNobabalo ndamxelela ndathi kunjani ngoku xa kunje benditheni sisiNobabalo khange nditsho uba umoya awuvuni asisafunwa ezirayithi. I want to hold you accountable again. Didn't you sign a contract, Maniqala? Into eyenzekayo ne mamela ndikuxelele le ndaba yecontract uba ihamba kanjani. Bafika aba bantu ndilapha phandle andihlalanga ndedwa kukho nabanye abantu ndikuxelela uba mna bafika ndimi ngeenyawo ndibhizi kusithiwa sayina zange ndibela netshansi yokuyifunda mna. And ndabaxelela ndathi mna andikhathali noba kwakubhalwe ntonto ngoba zandinikeze chance ngoba kwanina nafika seningxamile umntu wayefikile ngomnye usisi andimazi ngibani losisi igama lakhe but uhlelele ithabhakhi ehamba nomnye usisi ezomintrodusa kumba naye uzawuba yiphathesho zange bahlale nomama wayekhona ngaloo mini leyo ebekhona nabanye abantu zange ndiyifunda naba kwakubhalwe ntoni ngoba kwathiwa sayina ekungamamelini kwabo baluzikhwantama ndanoba bayifumana uba kwenzeka ntoni na ngoku kunjani ngoku xa kunje engamamelini kwabo kunjani xa kunje Ngoku sithando sam ke ngoku imali zange nibhatalwe. Imali yantoni ngoku? Akubhatalwa moze bayiphathe show. Mna into endayifumanayo mna ne into mna endayifumanayo yinto ethi xa bendibona uba ndiyakhansilisha andisafuni ne kwakho into ethi hayi siza kuthumelela idrinki ndifuna naloo drinki yabo mna ngoba kaloku ndibazi bengenamali andizange ndithathe idrinki yabo wena ungene unethemba lokuzofumana inkomo neegusha hayi suka ndabona apha kudlalwa nje ngabantu apha bayandibona mosimani kho rich bona bafuna imigidi erich so uthetha something wena I think wakhansela kuba wavuma kuba uqomba uzofumana inkomo neegusha ezi-15 mosoboma azipopi ezigusha waqomba ngeke hayi kaloku wena mamela mntasekhaya ne yenye ye-reasons ezo ne but ke kuba andilawulwa ne ndiyalawulwa uya-understand uyayiva into bangaba into ifika ebusuku kuthiwa sisafuni thina ezikhamera nezilayiti ndiyabaxelela endlini ithi into fowuna ngoku ndibafowunele ndibaxelele uya-understand seyigqithile kaloku into yeenkomo umgidi sowugqithile but sisaqhubekeka neshooting uya-understand sowugqithile umgidi uyayibona khange ndikhansishe ngalaa mini sise-process but umgidi sowugqibile